Riria uteti na utongoria wa Kenya urariririo ritwa ria Raila Amolo Odinga ritiririaga mafuku-ini kwa ihinda ria miaka 30 mihituku. O kuma hindi ya kuhuranira wiyathi wa ciama na ihoto cia Kenya, Raila akoretwo ari muhari-ini wa mbere wa kuhuranira ihoto cia umundu, undu uria wanamutwaririria guikio ngono na kuhitukirio moritu matiganite. Tamuteti uturite bara-ini cia kuruga ni undu wa katiba njeru yoneke, ambiriirie kuhurana na wathani moru wa kiama kimwe na koigi uterwo agiuka mwaka wa 1990 mena Matiba, Rofia na andu aingi magituma bururi o repeal ira itagwo Article 2A. Athathuri a uteti makiuga gikuo kia Raila ni igutha inene kuona ni arataukitwo ni njira cia gucokereria bururi. Ni riria riothe kwana korwo na misuka-suko thiini wa bururi wa Kenya kana gugakorwo na ihinda iritu thiini wa wathani wa bururi, ni akoretwo akinyita itemi akaingira kana akaingirira niguo atuike niwe ta wahana tari we mutwithania wake wa bara. Kuona ni maingi maria Raila aganitwo namo riu thutha wa hema yake gukunjwo bururi werekeire ha. Odinga a exit stage hindi atukinyia handu atigirira twina magoti mena wiyathi o ati no mahote kurugamirira maundu maingi maria arekaga. So that void is there thiini wa community, thiini wa kiama kia ODM na bururi-ini. Riu tutie nu uguka niguo ahotage kuhoreria riria kwagia ngui. Kuringana na ataramu ya kiuteti, maingi ni matanyitwo gukorwo makioneka ona mogaruruku matiganite makihanika thirikari-ini o undu umwe na kiama-ini kia ODM. ODM will either form the next government or be part of the next government. Na nitafanya juu chini, Mungu anisaidie. Viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe. Akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, baba alisema who has told you? Riria uteti wa hiuhia ciande Raila kuhoria mwaki wa urugari ucio, hihi kuri na mutongoria ungi ukuhota kurika iratu-ini ici. Ni woni wakwa watigirwo role ya kuiguithania na kuhoreria bara ni President Uhuru Kenyatta, tondu nake ni akurite o ati ni anjitie kuingira miaka iria athuri mekindirite matari na ruongoro matari na matukwea. Giuteti we are back to the drawing board. Ndu gutiri mundu ramenya bururi uguthia na ndukero kwina mundu ina plan. Even the president does not have a plan yoria agwika ndu batigana na Raila Odinga tondu na blood based government ino arari thiini wayo ri nu uramenyitirire. Ni tuthomete mahitia maitu, ni tuthomete mahitia mao. We are ready to take over. It's the beginning of another era. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi.